Armas kogudus, head kuulajad, vaatajad, ma usun, et tänane teema, mis puudutab juhtimist, on see teema, mille puhul me sageli oma tähelepanu nagu kõrvale pöörame või mõtleme, et tahet see ei ole minu jaoks. Vahel ka koguduses istudes on mingisugused jutlusi kuulates, on nii lihtne saata see sõnum edasi, kas selja taha või kõrvale või see on täpselt tema jaoks, on täpselt tema sõnum, aga see ei ole minu jaoks. Ja vahel, kui rääkida juhtimisest, siis tundub, et noh, mis juht mina olen, aga ma peaaegu luban sulle, et sa saad üllatuma, hoia oma süda avatud ja sa mõistad, et me kõik oleme ühel või teisel moel juhid ja meil on nii palju õppida Jeesusest, kuidas tema juhtis inimesi ja mõjutas inimesi. Aga ma jagan alustuseks ühe naljaloo. See lihtsalt minu mõelest on nii naljakas ja see seondub selle teemaga ka. Nimelt üks lennukipiloot ja pastor surid ühel ajal ja sattusid, nagu ikka lugudes räägitakse, taeva värava taha ja seal, kes need vastu võtab, on Peetrus, kes siis neid taeva väravast sisse laseb. Ja kui nad seisid seal järjekorras, jõudis järg selle piloodi kätte ja Peetrus küsis, kuidas see nimi on ja mis ta amet on. Ja mees vastab, et nimi on John Williams ja olin Ryanairi piloot. Ja Peetrus võtab siis paksu raamatu, hakkab seal lehitsema ja näpuga järge ajama. John Williams, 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 John ja Ryanairi piloot. Okei, okay. Nipsutab, teeb sõrmenipsu ja talle tuuakse siis John Williams jaoks siidine erkvalge rüü ja kõik muu eluks vajalik, mis on kuldne ja särav ja väga, väga kalli hinnaline. Ja John Williams läheb rõõmsasti taeva väravas sisse. Küsib Peetrus pastori käest, et kuidas te nimi, mis te amet on. Pastor ütleb Frederick Adams, pastor. Peetrus võtab taas selle raamatu, lapib lehti, vaatab Adams, Adams, Frederick Adams, ja Frederick Adams, pastor täiesti olemas nimi, teeb nipsu ja talle tuuakse selline veidi tuhm puuvillane rüü ja kõik eluks vajalikud tarbed, mis on tagasoidlikud ja puust ja lihtsatest vahenditest. Pastor võtab need vastu, aga enne kui taeva väravast sisse astub, küsib, pöördub Peetruse poole ja ütleb, et ma ei taha küll olla ebaviisakas, aga mul on üks küsimus, et miks lennukipiloot sai asjad, mis on siidised ja kuldsed ja väga, väga kaunid ja kalli hinnalised ja mina, see, mis mina sain, on kõik väga, väga lihtne ja tagasoidlik. Peetrus ütleb, loomulikult ei ole küsimust, võin selgitada, nimelt meil on kõik siin tulemuspõhine. Vaata, kui sina maa peal oma tööd tegid ja kantslis jutlustasid, siis enamus kogudusest magas. Aga vaata, kui see mees lennukiga lendas, siis enamus inimesi lennukis palvetasid. Ja see on ka see põhjus. No ma loodan, et mul läheb täna veidi paremini. Ja enamus kogudust ei maga, kuigi ega ju kindel olla ei saa virtuaalteenistuste puhul milleski. Aga täna on jutlus teatud mõttes pilootidest, teatud mõttes pastoritest, aga palju laiemalt me räägime täna juhtimisest, juhi nii nagu Jeesus. Kui küsida üldse mitte kristlikus kontekstis, ka sekulaarsete juhtide käest ja seda on tehtud, on küsitud, et kes on teie selline suurim juhi eeskuju või kes maal elanud inimestest on teie arvates olnud kõige geniaalsem juht, siis väga mitmed ütlevad, et see oli Jeesus Kristus. Ja sellel on väga mitmeid põhjusi. Nimelt ta oli mees, kellel ei olnud mingisuguse maavaldusi. Ta oli mees, kellel ei olnud sõjaväge. Ta oli mees, kellel puudus maapealne võim. Ja teda järgisid, juba kui ta see maapeal käis, tohutud hulgad inimesed ja kui ta suri, pärast tema surma, ja me teame, et ka ülestõusmist on tema järgid arv plahvatuslikult tõusnud ja täna me räägime 2 miljardist inimesest, kes
järgib Jeesust. Mees, kellel ei olnud maad, sõjaväge ega siin maist võimu. Andy Stanley on ütelnud, et kõik juhid, keda sa armastad, nad järgivad Jeesuse ette elatud juhtimisprintsiipe. Ja need, keda sa ei armasta juhtidena, need ei juhi Jeesuse juhtimisprintsiipe järgides. Ehk nemad ei juhi nii nagu Jeesus. Kuulsad filosofid Sokrates ja Aristoteles õpetasid mõlemad 40 aastat siin maapeal viibimise ajast. Platon umbes 50 aastat, kokku 130 aastat. Jeesus õpetas ja tegutses 3,5 aastat. Aga see, mis mõju Jeesus jättis, võrreldes nende 3 filosofiga või lisada veel 30 filosofi, see on võrreldamatult suurem. Jeesus ei maalinud ühtegi pilti. Me vähemalt ei tea seda, ei ole säilinud ühtegi õlimaali või kivile kraabitud joonist. Me ei tea, et Jeesus oleks midagi sellist teinud, et oleks kunstiga tegelenud. Aga vaatamata sellele on ta mõjutanud kordades rohkem inimkonda kui ükskõik millised kuulsad kunstnikud kokku, Rubens, Rembrandt ja Da Vinci, Picasso. Jeesus ei loonud ühtegi laulu, taas vähemalt me ei tea seda, rääkimata sümfooniatest või instrumentaalkontsertitest või ooperitest, aga ta mõjutanud maailma tohutult palju rohkem kui geniaalsed heliloojad, Johann Sebastian Bach, Wolfgang Amadeus Mozart, Felix Mendelssohn, Johann Strauss. Jeesus oli mees, kellel ei olnud maad, kellel ei olnud sõjaväge ja maist võimu. Sa võib-olla ütled, okei, seda ma tean, et Jeesus oli suurepärane juht, aga miks mina seda vajan? Miks minule peab rääkima teenistusel juhtimisest, kui ma ei ole mingi juht? Ma olen võib-olla lihttööline, ma olen võib-olla õpilane, võib-olla ma koduperenaine, pensionär. Aga armas, sa võid üllatuda, kui palju sa tegelikult juht oled ja kui vähe sa tegelikult sellele mõtled. Jeesus oli olnud sõjaväge, tal ei olnud maad, tal ei olnud maist võimu, aga ta oli suurim juht läbi aegade. Miks? Sellepärast, et ta aitas inimesi punktist A, punkti B. Ja vahel see kahe punkti vahe oli väga väike. Vahel see oli elu ja surma küsimus. Aga ta aitas inimesi edasi liikuda, ta aitas inimesi midagi leida, ta aitas inimesi võib-olla millelegi vaadata teist moodi. Juhtimine on teiste ülestõstmine. Juhtimine on aitamine, et keegi oskaks, keegi jaksaks, keegi tahaks astuda järgmise sammu. Ja kui sa seda näed juhtimist, et see ei olegi see, et sa pead firma juht olema või sa pead juhatuse esimes olema või sa pead pastor olema. Kui sa seda näed, siis sa ei saa iialgi öelda, et sa ei juhi. Juhtimine on mõjutamine ja me kõik mõjutame inimesi ühel või teisel moel. Me kõik mõjutame, me kõik inspireerime, me kõik võimestame, aga me ka vahel vihastame, me vahel häirime, me vahel kurvastame inimese enda ümber. Ja ka see on juhtimine. Kui sa suhtled inimestega, siis sa juhid. Kui sa palvetad inimestega või inimeste eest, siis sa juhid. Kui sa õpetad inimesi, siis sa juhid. Kui sa võib-olla ainult kuulad inimesi, isegi siis sa juhid. Kui sa lood midagi, siis läbi selle sa juhid. See teekonna pikkus, kui palju me kedagi juhime, mil moel me kedagi juhime, see võib erinev olla. Mõni juhtimine on võib-olla väike tõuge liikuma hakkamisel. Ja me iial ei oska arvata, mis meie elus, mis meie tegemistes, mis meie sõnades on sellist, mis kellegi jaoks on üheks tõukeks. See on
No kui see naeri välja tõmbamine, et peremees üritas tõmmata ja pereema ja poeg ja tütar ja koer ja kass ja kes seal kõik olid ja siis lõpuks hiir tuli ja siis saadi see naeris maasest välja. Hiir oli hirmus tugev või? Ei, aga see tema osa oli puudu. Vahel see meie väike osa on see, mis mõne inimese jaoks on see viimane tõuge. Millegi hea sündimiseks tema elus. Ja loomulikult vahel võib olla see ka meie mingisugune negatiivne tähelepanek, mingi viimane tõuge millekski halvaks inimese elus, aga me juhime inimesi. Mõni juhtimine on väike sosin ainult. Mõni juhtimine on koos minemine, üks miil, kaks miili. Mõni juhtimine on eeskuju, mõni juhtimine on koos minemine, terve elu. Aga me kõik juhime. Ja kui sa ei suuda selle kirjelduse peale mitte midagi välja mõtled, et ma ikkagi, sa võid rääkida küll, aga ma ikkagi tunnen, et ma ei juhi mitte kedagi ega mitte midagi, siis mine peegli ette. Ja see, keda sa seal näed, kui sa kedagi teist arvad, et sa ei juhi, siis teda sa pead juhtima. Isegi kui sa oled otsustanud, et sa juhi teda, siis seegi on valik. Üks juhtimise valik. Nii et enese juhtimine on midagi väga olulist kogu selle teema juures ja paremal või halvemal moel me kõik juhime ise ennast. Ja loomulikult, kui me oleme väga laisad, kui me oleme väga saamatud enese juhtijad, ja meil on raske juhtida ka teisi. Ja kui oluline nii enese juhtimise juures, kui mõtledes sellele, et me mõjutame teisi inimesi, kui oluline on võtta endale üks õige eeskuju, parim eeskuju ja selleks ei ole keegi teine kui Jeesus. Et juhi nii nagu Jeesus. Kui me vaatame Jeesuse seda juhtimistiili või see, kuidas ta inimesi juhib, siis me avastame sealt viis aad. Teate, kui õnnelik ma olin, kui ma avastasin need viis aad. Ma tunnen kaasa tõlgile, sellepärast, et ta ei saa seda niimoodi päris hästi tõlkida, aga eesti keeles need viis aad. Jeesus oli aus ja avatud. See on see üks. Kus on kaks saad. Aus ja avatud. Teine, Jeesus oli andev ja armastav. Aus ja avatud, andev ja armastav. Ja viimane, Jeesus oli alandlik. Jeesus oli aus ja avatud juht, ta oli andev ja armastav juht ja ta oli alandlik juht. Uues testamentis on välja toodud kolm suurimat lõksu või probleemi või ohtu inimesele. Ja need on lihahimu, silmahimu ja elukõrkus. Lihahimu, silmahimu ja elukõrkus. Ja Rick Warren on toonud välja see Jeesuse juhtimistiili, selle aususe ja avatuse, selle andva ja armastava ja alandliku juhtimistiili otse kui antitootina või vastumürgina nendele kolmele saatana poolt pakutud ahvatlusele lihahimu, silmahimu ja elukõrkus. Lihahimu on selle maailma väärtussüsteemide armastamine. Me peame armastama seda maailma, Jeesus armastas seda maailma, aga ta ei armastanud selle maailma väärtussüsteeme, vaid ta armastas inimesi ja ta armastab inimesi. Ja samamoodi meie armastame inimesi, mitte selle maailma väärtussüsteeme. Aga lihahimu on selle maailma väärtussüsteemi armastamine. Lihahimu on kiusatus tunda. Me tahame tunda. Me tahame hästi tunda. Me teeme mida iganes, kui midagi tundub hea, siis me tahame seda, siis me teeme seda. Minu elu keerleb selle hea tundmise ümber. Ja Jumala poolne see vastumürk sellele on ausus ja avatus. Sest me oleme need, kes me oleme. Sul ei ole varjatud agendat, sul ei ole salaelu, sa oled see, kes sa oled. Silmahimu on kiusatus omada. Mida Eeva tegi Eedene aias? Ta nägi ja ta tahtis. Mida meie teeme? Me näeme, me tahame. Mida Taavet tegi? Ta nägi Batseebat ja ta tahtis. Silmahimu. Jumala vastus sellele. Kui saatana mootor on siis see, et ta paneb silmahimu selleks, mis meid juhib tegutsema, siis Jumala vastus sellele on
andev ja armastav elu. Silmahimu on saada tahtev elu. Jumal ütleb, ela andvalt, ela armastavalt. Elu fookuseks ei ole see, kui palju meil on, kui palju me veel võiks saada, vaid see, kui palju meil on, et anda, kui palju me saame anda. Ja kolmas, elu kõrkus on kiusatus olla keegi. See on meie ego. Kui silmahimu on see omamise küsimus, siis elu kõrkus on olemise küsimus, positsiooni küsimus. Ma tahan olla keegi. Ma väärin olla keegi ja selle vastu mürgiks on alandlikkus. Elu, kus meie eesmärk ei ole omada mingisugust positsiooni või pea eesmärk ei ole elus see, vaid meie eesmärk on aidata teisi endast ette. Ja siin kohe pean ära ütlema, see ei tähenda seda, et me ei tohiks mingisugusel positsioonil olla või kui me oleme kõrgetel positsioonidel, siis see on üks väga patuna asi. Vastu pidi, see võib olla jumala õnnistus, aga küsimus on see, mis me selle positsiooniga peale hakkame. Kas me saame ja taotleme seda positsiooni selleks, et olla keegi, selleks, et luua oma identiteet läbi selle või selleks, et kasutada seda positsiooni, et teisi õnnistada. Et elu kõrkuse vastumürgiks või antitoodiks on alandlik teenimine, mis kasutab positsioon ära, mitte selleks, et endale monumenti ehitada, vaid selleks, et teisi võimestada. Nii et lihahimu, silmahimu, elu kõrkus on kolm lõksu, mis on saatana poolt seatud iga juhi ja iga inimese ette. Sageli tuuakse see veidi lihtsustatuna kolme sõnaga, need on seks, raha ja võim. Lihahimu, silmahimu ja elu kõrkus. Aga igaüks on neist palju, palju laiem kui need seks, raha ja võim. Need võivad puudutada ka mingisugust teisi valdkondi. Aga need on sageli need lõksud ja komistuskivid, kuhu ka suured juhid, vaimulikud liidrid langevad. Silmahimu, lihahimu, elu kõrkus. Aga see ei puuduta ainult suur juhte, vaid igat ühte, kus meie elu keskmeks saab minule, mina. Ja nüüd, kui me vaatame selle Jeesuse juhtimise elamistiili peale, siis ta annab ühe teise võimaluse, et me ei pea niimoodi elama. Sest see mina, see on saatana pakkumine. Jumala pakkumine on ole aus, ole andev ja ole alandlik. Kui sa tahad Jumala õnnistust oma ellu, kui sa tahad Jumala väge oma elus töötamas näha, läbi oma elu, kui sa tahad võidmist üle oma elu, siis on oluline jälgida neid kolme elamise ja juhtimise printsiipe. Ole aus või avatud, ole armastav ja andev ja ole alandlik. Enne kui ma eraldi nende iseloomu omaduste juurde lähen või juhtimisomaduste juurde lähen, ma tahan tuua teieni sellise mõiste, mis on kogu võib-olla tänase teema kandev telg ja see on alandlik eneseteadlikkus. Alandlik eneseteadlikkus. Selles oleks otse kui vastuolu sisse kirjutatud, kuidas eneseteadlik ja alandlik nagu koos käib. Kui tegelikult on see väga oluline omadus ja just see koos toimimine selleks, et hästi juhtida. Ja Jeesusel oli see alandlik eneseteadlikkus. Lühidalt öeldes, sa tead, kes sa oled, sa tead oma väärtust, sa tead ka oma puudusi, aga sa ei ela ise enesele, sa ei pea ennast kõige olulisemaks, vaid sa elad, et teisi kõrgemale tõsta. Alandlik eneseteadlikkus. Ken Blanchard on kirjutanud oma raamatus Lead Like Jesus, et juht liigub sageli kusagil hirmu ja uhkuse vahel. Selle asemel peaks liidrit töötama alandlikkuses ja enesekindluses. Et see võrdus mitte hirm ja uhkus, vaid alandlikkus ja enesekindlus. Ja sageli on nii, et kui me alandlikkusest räägime, siis see tundub nagu, et see on, et kõik tehke minuga, mis te tahate ja mul puudub igasugune oma arvamus ja ma olen madalam kui muru ja mis see minu ütlemine ei tähenda midagi ja mitte kunagi ei tohi ma mõtelda mingisuguste enda vajaduste peale ja ma pean ikka olema alandlik ja teistele suunatud. Aga tõeline alandlikkus ei ole see. Tõeline alandlikkus ei ole midagi vähematega rohkemat kui
enda tahaplaanile asetamine ja teiste esile tõstmine. Jõudke vastastikuses austuses üksteisest ette. See on ainuke omavaheline võistlus, mida me piiblist näeme, mis on piibellik. Jõudke vastastikuses austuses üksteisest ette. Aga see alandlikkuse pool peab olema seotud selle enesekindluse poolega. Alandlikkus on see, et minu eesmärk on tõsta teisi endast ette poole. Aga see ei tähenda, et mina ei ole mitte keegi, vaid ma tean suurepäraselt, kes ma olen. See on see eneseteadlikkus. See meie jaoks jällegi on see sageli sünonüüm uhkusele, aga see ei pea olema. See, kui sa pead ennast teistest paremaks või arvad, et tead kõike, siis see ei ole enesekindlus, vaid see on arrogants. See on arrogantsus. Aga enesekindlus on usk sellesse, et Jumal on annud sulle piisavalt, et kedagi aidata. Et sa oled piisavalt rikas, et kedagi rikkamaks teha. Ja sellisel juhul on enesekindlus alaväärsuse vastand. Ja alaväärsus, millel on vahel väga püha nägu, ütleb, et minust ei ole mitte midagi kasu, ma ei oska mitte midagi, ma ei suuda mitte midagi seega, ma ei saa aidata, ma ei saa keegi olla Jumala riigis ja nii edasi. See on selline alaväärsus, millel ei ole midagi jumaliku olemise ja mõtteviisiga pistmist. Enesekindlus leiab isegi enda vaesuses selle, kuidas kedagi rikkamaks teha. Aga nagu näed, ta on teatud mõttes ikkagi suunatud endast väljapoole. See sama Ken Blanchard raamatus Lead Like Jesus kirjutab, kui sa kardad, siis on sul hirm, et teised võtavad sinu töökoha või rolli. Kui sa oled enesekindel, siis sa näed teisi kui kaastöölisi, mitte kui konkurente. Sa aitad neid, et sa saaksid ise kasvada koos nendega. Uhkus tundub olevat vajalik omadus, et juhtida. Sa arvad, et sa pead olema teistest kõrgemal, et teisi aidata. Jah, selleks, et aidata teisi, pead sa tõesti tundma eneses, et sa oled kuhugi jõudnud või sa oled midagi saavutanud. Paljud on võtnud hoiaku, et mul ei ole midagi, seega pole mul midagi anda. Aga alandlikkus ei tähenda, et sa mõtled endast vähem, kui sa oled. Ma kordan seda, alandlikkus ei tähenda seda, et sa mõtled endast vähem, kui sa oled. Alandlikkus on empaatia teiste suhtes. See on nendega samale tasemele laskumine, mõistes nende väljakutseid ja sellelt tasapinnalt teiste aitamine. Aus või avatud, andev või armastav ja alandlik on need kolm juhtimisprinsiipi või stiili või omadust, millega Jeesus juhtis. Aus või avatud. Me ei saa rääkida palju Jeesuse nõrkustest, aga siiski ta ei häbenenud, et ta näiteks oli väsinud. Ta oleks võinud olla selline teatud mõttes suletud juht, supermees, kellel pole mitte ühtegi inimlikku puudust ega ka vajadust. Vahel, eriti vanematel aegadel, on üritanud juhid sellist muljet endast jätta, et see loob teatud turvalisuse ja see loob usaldusväärsuse. Täna me räägime rohkem avatud juhtimisest, kus ka juht ei pea olema mingisugune supermees, vaid ta on nagu teised inimesed oma puuduste ja oma nõrkustega, aga ta lihtsalt oskab kasutada neid oma tugevusi seal, kus neid peab kasutama. Ja Jeesus samamoodi, ta ei häbenanud, kui ta oli väsinud, vaid ütles, et nüüd ma vajan puhkust, ma ei jaksa enam. Nüüd ma pean võtma ühe aja. Ma vajan taastumist. Kui võibolla ootus, et tema suhtes olid, et räägi veel, jaga veel, tervenda veel. Ei, ma pean võtma aja enda jaoks. Enda jaoks. Või ta ei häbenenud seda, kui tal oli hirm ja kui tema sees möllasid teatud protsessid, ütles, et ma ei saa nendagi ise hakkama, et lähme ja palvetame koos. Ma vajan teie palve abi. Ta ei häbenenud, et ta seda vajab. Ta ei häbenenud, kui ta oli kurb. Ta ei häbenenud oma pisaraid. Ta tunnistas, et tal on raske. Ja vahel on juhtidel hirm olla avatud, sest see tähendab, et kui me oleme, mida rohkem me oleme avatud, seda rohkem me oleme mõnes mõttes haavatavad. Aga Jeesus jätab meile avatud juhi eeskuju. Ja selle sama ausa ja avatud olemise alla siia liigitub ka see eneseteadlikkus.
ehk ausus ja avatus iseenda ees. Sa tead, kes sa oled, sa tead, mis on sinu kutsumine, sa tead, mis on sinu annid. Sa tead oma tugevusi ja sa tead oma nõrkusi, sellepärast meil kõigil on oma tugevused ja meil kõigil on oma nõrkused. Absoluutselt iga ühel. Ka kõige probleemsemal ja saamatul inimesel on oma tugevused. Ja kõige tugevamal, kõige säravamal, kõige täiuslikumana tunduval inimesel on oma nõrkused. Ja on oluline neid tunda, sest meie osa on oma tugevused kui oma nõrkused anda Jumale kätte, sellepärast, et kui me ei anna need Jumale kätte, siis kasutame need ära saatan. Mitte ainult meie nõrkuse. Me oleme harjunud sellega mõtlema, et see on minu nõrk koht, et ma võin vaatama, et hingevaenlane on kuidagi sealt sisse ei saa tulla. Loomulikult tuleb vaadata, aga ära jäta vaatamata ka oma tugevusi, sellepärast, et hingevaenlase jaoks ei ole probleeme, et sul on tugevused. Tema jaoks on probleem, kui sa kasutad neid tugevusi õiges kohas, seega tema suunab sind kasutama oma tugevusi vales kohas ja sellest temale piisab. Nii et meie suurim probleem ei ole võibolla isegi ebaõnnestumine oma nõrkustes selles, mis on õige, vaid vahel on suurem probleem meie õnnestumine selles, mis on vale. Õnnestumine ka oma tugevustes kohas, kus me ei peaks neid tugevusi rakendama. Võibolla sa mõtled, et Jumal saab mind kasutada, Jumal saab mind armastada, Jumal saab mind õnnistada siis, kui ma olen teissugune. Kui ma olen keegi teine. Aga Jumala sõnum sulle on täna, et sa ei pea olema keegi teine, sa ei pea olema isegi teissugune, vaid seal, kus sa oled ja see, kes sa oled, Jumal tahab sind kasutada, Jumal tahab sind õnnistada. Mis ei tähenda seda, et me ei vaja muutust, me kõik vajame muutumist. Aga see on üks kaval hingevaenlase lõks, kus me lülitame ennast nagu Jumalast lahti või selle, lõpetame selle kontakti ja ütleme, et ma pean enne muutuma. Ma pean enne midagi saavutama, et olla selles õiges positsioonis Jumale ees. Jumal on Jeesuses Kristuses teinud kõik, et sina oled õiges positsioonis tema ees. Sa oled püha, sa oled õige. Ja selles vastuvõetuses ja selles üleandmes ütled, et Jumal, siin ma olen oma puuduste ja vigadega. Ma tahan saada muudetud, aga ma tahan olla ka täna selles positsioonis, kus sa saad mind täna õnnistada ja täna kasutada. Ja Jumal ootab seda veel palju rohkem, kui sa ise oskad arvata. Nii et enese teadlikus ei ole uhkus. Uhkus on see, uhkus peab kogu aeg ennast tõestama teiste inimestest. Ma usun, et sa kohanud inimesi, kes kogu aeg tõestab ennast või ja kui midagi valesti on, siis on 100 põhjust, miks midagi valesti läks sõbast, et on raske tunnistada, et asju valesti teeb, sest ta tunneb vajadust olla kas parem või olla kuidagi õigem, kui ta tegelikult ise on. Aga enese teadlikus või enese kindlus on usk sellesse, nagu juba eelpool lugesin, usk sellesse, et Jumal on annud sulle piisavalt, et kedagi aidata, et sa oled piisavalt rikas, et kedagi rikkamaks teha. Ja enesekindlus leiab isegi enda vaesuses selle, millega teisi rikkamaks teha. Just nüüd, just praegu. Ja kui me oleme selles mõttes enesekindlad, siis me oleme ka ehtsad, siis me oleme kausad ja inimesed vajavad ehtsust, inimesed armastavad ehtsust ja inimesed tunnevad ära ehtsuse või võltsi ja seega, kui me kuulutame evangeeliumi oma eluga, oma sõnadega, siis midagi ole teha, vahel on olulisem kui see, mida sa teed, see, miks sa midagi teed, mis meelsuse ja motiiviga sa midagi teed. Ja kui sa teed seda ehtsast armastuses, siis sellel on ka üks mõju lühema või pikema ajalisem. Kui sa oled selles ehtsuses ka enesekindel, siis ei pea sa ennast kogu aeg kaitsma. Siis ei pea sa ka tegelikult Jumalat kogu aeg kaitsma, Jumala advokaat olema, kes me võtame vahel selle rolli. Jumal ei vaja seda. Katkine enesehinnang tekitab vajaduse panustada väga palju enda tõestamisele ja kaitsmisele. Kuid see võib meid sellisel määral haarata, et meil ei jää millegi muu jaoks aegagi ja tähelepanu. Me läheme tervest elust läbi, me teeme asju, me teeme oma tööd, me elame oma elu ja tegelikult meie kogu tähelepanu on meil endal. Me püüame tõestada midagi, me püüame kaitsta ennast oma õigust, oma puhast nime ja nii edasi, nii edasi. Ja tegelikult, kui sa siis vaatad, kus su tähelepanu on, oled sina, mina. Ja mille poole su uhkusest erineb? Sellepärast öeldakse, et ka alaväärsus on lihtsalt uhkuse, tagurpidi pööratud uhkus. See on väär enese hinnang.
Jeesus ei keskendunud enese kaitsmisele, ta ei tegelenud sellega üldse. Jeesus ei kaitsnud ennast, vaid ta keskendus oma kutsumisele teenida ja armastada inimesi. Ja selle kõrvalt ei jäänud tal aega tegeleda enda kaitsmise või oma nime puhtaks pesemisega. Ta jättis eeskuju, et las meie elu, las meie head teod ise olla meie parimad kaitsjad. Seega, ära püüa juhina, oled sa siis lapsevanem, oled sa oma tööalaselt, oma teenistuses, oled sa sõbrana või vanavanemana, millises juhipositsioonis sa iganes oled, ära püüa olla keegi, kes sa tegelikult ei ole. Ära võta enda ülesandeks tõestada kellelegi seda, kes sa oled või kes sa ei ole. Ära püüa olla eksimatu, püüa olla ehtne, hooliv, ole aus ja avatud. Need olid need esimesed aad. Teine punkt, taas kaks ilusat aad, andev ja armastav. Ma lugesin just Eesti kommunikatsioonieksperdi Janek Mägi arvamust seoses presidendi valimistega ja tema arvas, et Eesti võiks lõpuks saada endale presidendi, kes enda asemel imetleb rahvast. Enda asemel imetleb rahvast. No me näeme päris palju enda ümber ennast imetlevaid juhte, ennast imetlevaid eesminejaid ja see on oht igal juhil. See on oht igal firmajuhil, igal, ma ei tea, telestaaril, igal pastoril. See on oht ümbritseda ja keskendada oma elu iseenese imetlemisele. Ja selles osas peab iga juht aegalt ennast läbi vaatama, miks me midagi teeme. Jeesus tuli, et teenida. Jeesus tuli, et anda. Ta loobus taevasest aust ja rõõmust. Ta loobus sellest, mis talle kuulus, selleks, et meie saaksime millest ka osa, mis tegelikult otsega meile ei kuulukski, sellepärast, et me oleme valinud teised teed. Aga ta oma armastuses tegi seda, ta loobus millestki selleks, et meie saaksime millestki osa. Ja ta ei teinud mitte midagi selleks, et ise saada, vaid ta andis. Ta andis oma aja, ta andis oma annid, ta andis oma südame, ta andis oma armastuse, ta andis oma elu. Paulus kutsub meid mõtlema Jeesuse sarnaselt. Filippi 2:5-11 ütleb, mõtelge iseenesest seda sama, mida Kristuses Jeesuses, kes olles Jumala kuju, ei arvanud osaks olla Jumalaga võrdne, vaid ta loobus iseenese olust. Ta võttis orja kuju, saades inimese sarnaseks, ta leiti välimuselt inimesena, ta alandas iseennast, saades kuulekaks surmani, pealegi ristisurmani. Seepärast on Jumal tõstnud ta kõrgemaks kõrgest, ja annetanud talle selle nime, mis on üle iga nime, et Jeesuse nimes nõtkuks iga põlv, nii taevas kui maa peal, kui maal, et iga keel tunnistaks, Jeesus Kristus on issand, Jumala isa kirkuseks. Jeesus õpetab meid ja on jätnud imelise eeskuju, et tõeline suurus algab andmisest, loobumisest. Meil pole aimugi, mida tähendas Jeesuse jaoks see valik, mida ta tegi, kui ta loobus sellest, mis kuulus talle. Selleks, et meie saaksime millestki osa. Mida tähendas tulla siia alla, selleks, et meie saaksime üles tõstetud. Kui me räägime inimestega suhtlemisest ja nende teenimisest, siis loomulikult ei oota Jumal seda, et me kaotaksime ise ennast siin. Aegalt tuleb see läbi ja seda peab kogu aeg natukene kommenteerima. See, et andes teistele me ei saa kaotada ära ise ennast. Ja see, kui ma olen pastor, see ei tähenda, et ma olen kohustatud ükskõik millal, ükskõik keda, ükskõik mis ajal, mis moel ära kuulama ja vastu võtma või välja aitama. Ma pean hoolitsema oma pere eest. Ma pean hoolitsema ise enda tervise, ise enda vajaduste eest, sest kogudusel ei ole kasupastorist, kes on läbi põlenud. Abikaasal ei ole väga palju rõõmu mehest, kes on kibestunud ja väsinud. Lastel ei ole väga palju rõõmu isast, keda nende jaoks ei ole olemas. Et olla pühendunud, tunnistav kristlane
ei pea sa olema kõigi poolt ära kasutatav ja sul ei tohiks ja et sul ei tohiks üldse olla oma isiklikke huvisid. Mina avastasin võib-olla päris hiljuti, et ei olegi patt iseenda heaolu peale mõelda. Et puhkamine ei olegi kuidagi isekas valesti kasutatud aeg. Ma päris tõsiselt mõnda aega enda sees kantsin seda, ma tundsin süükoormat sellega seoses ja selle puhkamise teemast ma saan rääkima jutluses, kuidas Jeesus puhkas. Aga tegelikult on enesehest hoolitsemine täpselt samamoodi panustamine Jumala riiki, sest nagu ma ütlesin, üks terve, inspireeritud, motiveeritud, tervetes suhetes olev pastor on kogudusele suuri mõnnistus, mitte läbi põlenud ja väsinud. Üks koguduse liige oli väga pahane pastori peale, sest et ta üritas teda kätte saada, oli probleem. Ja ta ei saanud pastorit kätte, sest et pastor oli puhkusel. Ja pastor ei aidanud teda. Ja niimoodi proovis korduvalt, aga pastor oli puhkusel. Ja siis kui pastor puhkusel tagasi tuli ja see koguduse liige sai pastoriga jutule, ma nii pole ütlenud, see ei ole minu elust, siis koguduse liige pahandas temaga tõsiselt, ütles, et kuidas see saab olla? Sinu koguduse liikmel on probleem ja sina ütled, et sa oled puhkusel ja sa ei saa aidata. Isegi saatan ei puhka, mille peale pastor ütleb, et mul on hea meel selles osas saatanast erineda. Et isegi saatan ei puhka. Ja siia kõrvale võib öelda, et selle puhkamise teemaga seoses, et jah, Jumal oli see, kes puhkas. Puhka nagu Jeesus. Aga juhi süda ja eesmärk ei saa olla enda vajaduste täitmine, teiste arvelt rikastumine, endale au kogumine, teiste ära kasutamine üle, teiste peade aina kõrgematele kohtadele ronimine. Mina juhina annan vastust Jumalale selle eest, mida ma oma juhi rollis tegin. Aga arvasad kogudus, te tunnete selle ära. Inimesed, keda me juhime, nad tunnevad ära, kas juht teenib ise enda heaolu, kas ta teenib ise enda mugavust, kas ta teenib, et saada või teenib selleks, et anda seda, mida Jumal talle annud on. Ja igakord, kui sa annad endast, muutub su süda suuremaks ja sa muutud rohkem Kristuse moodi. Igakord, kui sa annad. Ja taas küsimus pole see, et me ei tohiks poes käia, et see oleks kuidagi vale, kui meil on ilusad kodud või ilusad autod. Aga küsimus on see, kas sa elad endale või elad su ühte andvat elu. Mida näitab sinu pankakonto? Mida näitab sinu tšekiraamat? Andvat ja heldat elu ei saa elada ainult mõtetes. Seda saab elada ainult tegemistes ja mingid samme astudes. Jeesus on jätnud meile suurepärase eeskuju, kuidas ühendada enese teadlikust ja ennast tunnustavad andmist. Ja see viib meid tänase viimase A juurde, mis on juba ühelt ja teiselt poolt läbi käinud ka ja see A on alandlikkus. Jeesus oli teeniv kuningas. Sellest me oleme jutluses Jeesus teeniv kuningas rääkinud. Kui me vaatasime lugu, kuidas Jeesus pesi jüngrit jalgu ja see oli midagi erakordset. See ei ole midagi tavalist, see oli äärmiselt ebatavaline ja lausa võibolla kummalisena tundub. Jeesus kui juht, keda järgiti, peseb oma järgijate jalgu. Aga ta tegi seda selleks, et näidata oma südant ja näidata eeskuju. Kuna Jeesusel oli enesekindlus, see terve enesekindlus, ta teadis, kes ta on, tal ei olnud probleeme võtta madalam positsioon ja pesta teiste jalgu. Ebakindel juht kardaks seda teha, sellepärast, et ta kardab, et ta kaotab midagi. Ta kardab, et keegi röövib temalt midagi mingisuguse positsiooni. Enesekindel juht mõistab, et see ei võta temalt mitte midagi, aga see tähendab palju. Meil on üks võlg, see on armastuse võlg. Ja meil on üks võistlus, jõuda vastastikuses austuses üksteisest ette. Mitte selles, või võsteda selles, kellel on ilusamad asjad või kellel on rohkem asju või kellel on, ma ei tea,
parema eluga lapsed või mis iganes asju, me võime väga tobedaid võistlusi enda peas välja mõtelda. Aga võiste selles, kes jõuab vastastikuses austuses ette. Juba tsiteeritud Ken Blanchard on ütlenud, et tänapäeva ühiskond vajab liidreid, kes esmalt teenivad ja alles siis juhivad. Ehk juhivad läbi teiste teenimise. Aina enam räägitakse juhtide tähendusrikkusest, mitte edust. On aegu räägitud ja teatud ringkondades räägitakse ikka, et see on edukas. Aga edukas on jällegi, see kuidagi moodi suunab sõrmed enda poole. Tähendusrikkus on see, millise mõju me oleme jätnud inimestele. Kui palju me oleme saanud õnnistada, toetada, varustada teisi inimesi enda ümber. Edu võib tähendada midagi, mis puudutab ainult sind. Tähendusrikkus on muutus ja mõju, mida sa lood teiste inimeste eludes. Ja Jeesus ei otsinud mitte mingisugust edu. Ta oli nõus olema kõigi silmis kaotaja. Sest kui sa oled valmis minema ristile ja sa ei kaitse ennast, kuigi sind on süüdistatud kõige hullemate asjadega, ja sa ei ütle sõnagi enda kaitseks, vaid sa palud õnnistust ja armu nendele, kes kõike seda teevad. Milline eeskuju? Ta oli kaotaja inimeste silmis. Ta oli valmis olema kaotaja selleks, et omada mõju, mis puudutab täna sind, mis on puudutanud mind. Ja niimoodi aastatuhandeid, miljardeid inimesi. Ja minu meelest on koguduse teeniva juhtimise mudel nii ilusesti kirjeldatud Pauluse poolt, kui ta kirjutab Efeslastele. Jumal on see, kes on pannud mõned apostliks, mõned prohvetiks, mõned evangelistideks, mõned karjaseks, mõned õpetajaks, et pühi inimesi valmistada abistamistööle Kristuse juhu üles ehitamiseks, kuni meie kõik jõuame usu ja Jumala poja tundmise ühtsusesse, saades täismeheks Kristuse täisea mõõtu mööda. Me võime seda näha, seda see, et on need pastorid ja apostlid ja evangelistid ja õpetajad ja kõik need on kuskil üleval ja nemad siis ülevalt alla õpetavad, kasvatavad seda kogudust, neid pühasid. Ja nüüd need pühad, olles õpetatud, kasvatatud, jüngerdatud, nemad ülevalt alla kuidagi moodi püüavad mõjutada seda maailma. Aga see ei toimi selliselt. Sest Jeesus ei teinud niimoodi. Jeesus ei kõige madalamaks selleks, et tõsta ülesse apostleid. Selleks, et näidata eeskuju apostlitele ja nüüd need apostlid ja õpetajad ja pastorid, nemad järgivad seda Jeesus eeskuju, et nad teenides õnnistavad, loovad ruumi nendele pühadele, kes omakorda teenivad seda maailma ja läbi teenimise jõuab see Kristus armastus maailmane. Nii et armas sõber, kui sa enne tänast juhtust kahtlesid, et kas sa oled juht või ei ole, siis ma loodan, et Jumala püha vaim on saanud sulle ilmutada või näidata kuidagi ühte või teist moodi seda, et sa avaldad mõju. Sa oled juht. Ja parim juht oled sa järgides Jeesus eeskuju, kui sa oled aus ja avatud, kui sa oled andev ja armastav. Ja kui sa oled teeniv, kui sa oled alandlik. Nii et see on meie väljakutse eesõigus õppida päev-päevalt enam, kuidas juhtida, kuidas avaldada mõju, nii nagu tegi seda Jeesus. Ja ilmselgelt me vajame selleks pühavaimu abi. Ja selleks palvetame koos. Issand, tänu sulle, et sina oled tulnud meie juurde teeniva kuningana. Sa oled tulnud ja saanud madalaks, meie suguseks, võtnud orja kuju, selleks, et meid teha Jumala rikasteks lasteks, taevariigi kodanikeks. Tõsta meid sellest maisusest taeva suurusesse ja ausse. Tänu selle eest. Aga kui sa oled annud meile aega siin maa peal, nii palju kui meil päevi on kingitud, siis õpeta meid. Aita meil mõista, aita meil näha, aita meil vastu võtta see sinu eeskuju
sellised, et me elaksime oma iga päeva, olles ehtsad, olles andvad ja hoolivad ja olles teenivad inimeste suhtes, kellega me kokku puutume, nii koguduse sees kui kogudusest väljas. Tänu sulle nende imede eest, mida sa saad esile tooma läbi selle, kui sinu armsad rakendavad oma elus seda ehtsat ja ausat ja alandlikku ja andvat juhtimist ja mõju kõikel, kus me liigume. Tule kallis püha vaimele selles appi ja kui kellegil on probleeme, et ta ei leia iseenesest mitte midagi, ta tunneb, ta on hinge vaenlane on saanud ta mõtted nii krussi keerata ja ta leiab, et ta on üks mõtetu, saamatu, kõik suhted on sassis, ta ei suuda iialgi mitte kedagi positiivselt mõjutada, siis aita leida see üks väike samm, üks väike mõte, kuidas avaldada ühte positiivset mõju, kas või väikese asja kaudu. Kuidas hakkate liikuma sellel teekonnal, et leida ise ennast, leida enesekindlus, aga leida ka see alandlikkus ja teistele ja Jumal sinu riigile suunatud mõtlemine. Au ja kiitus olgu sulle. Amen.